Ya dumedisa Basotho ba batle Sontaheng ya kajeno jwale ka ke tlwaetse ho ba le lona Sontaha e nngwe le e nngwe ke ya bokae ya boraro kapa ke ya ho qetela kgweding ke nahana ke ya ho qetela. Mme taba eo ke batlang ho e tshotla kajeno ke taba ya pono. Hangata re na le pono tse fapaneng ka bophelo. And batho ba bangata dipono tsena ba di entse eka ke dintho tseo e leng bona. Hanthe ha e le hantle pono ke ntho e ka thoko. Pono ke ntho ba le yona ka kelello. Pono ya ka ke ena ebe motho e mong o buisana le wena hore o ile a nahana ka hore ebe ha o qala utlwa seo ba buang sona ne ke sa nahana ka eng. Ke fetola pono. Na wena o motho ya fetolang pono ha o fumana hore o na le boitsebiso bo botjha boo o sa kang wa tseba pele ke taba bohlokwa hore ha nke ke etse mohlala kwana ha re re o leetong o leba tulong eo o soka o ba ho yona mme kae tseleng ha o santsane o phomotse o tshela mafura mane mo koloi di tshelang mafura ebe motho ya mono ya sebetsang mono wa o botsa hore tsela e lebile kae ebe wa mo hlalosetsa hore ke ya kae a botsa hore o hlaha kae o mo jwetsa hore o hlaha kae. Monna o lahlehile ha se yona tsela ena wa tseba mo tshwanetse be o theolle ka kwana wa tsamaya straight wa feta tulo tse itseng ke tla o bolella ha o tloha kwana o ska hlola o tsamaya ka tseleng tela morao hanyane mme ha o feta tulo itseng o thiye o tsamaye tjenana o tla moo nna taba le boikokobetso bo lekaneng hore okay bona le ka ke a lahleha le o lokela ho phedisa tsela ya ka kapo taba le nkane hore nna se ke le tseleng ena fane ke le tseleng ena ha ke tlo tswetswa ko wena hore ebe o ka nkane wa tsamaya o bona ha o fihla moo o fihlang banna ke bona ke lahlehile ke senyeditse nako. Seo ke lekang ho se etsa mona ke hore batho ba bangata bophelong ba sentse ba entse diqeto hore ke ntho e feng e lokileng, ke ntho e feng e sa lokang, ke tsela e feng eo ba tla e nka bakeng sa ho tswela pele bophelong. Ebe kae re hlokomela hore helang banna ne ke itse ke kena tabeng ena ya bodumedi anthe ha se tsona mona sentse ke bona a sheba mane le mane bona maso ela o itse ho ka mona ho fumana hore bebele na le mo ikisang ke re ke sheba le ka mane ka bukeng ya masolo mane mo Qur'ane ke thola hore e o tsona ntho tse tshwanang le mono ke re ke sheba tsela ya bophelo ya batho bana ke fumana hore le yona ha e dumellane le seo ba se rutwang ka dipeng tsena tsa bona. Ha o le jwalo ke etsa nna ke ba le nkane ke re kgale ke le mona ntate kgale le mona le mme kgale le mona ke tsweletse bodumeding bona mme ke tla dula bodumeding bona ke be ke shwele teng ha ke na taba hore bona le diphoso tsena tseo ke bonang ntho kaofela di na le phoso nna ke bohlale ho etsa jwalo kapa ha o so fumane hore ho na le mathata mona a itseng o tshwanetse o dule o shebe hore ana taba ena ke nnete na a nna ntse ke le leetong le loketseng kapa se ke lahlehile. Batho ba bangata ha bana boikokobetso ba ho etsa jwalo le boikgohomoso bo dumela hore ba senye nako e ngata bophelong ba bona ba ntse ba lelekisana le ntho e leng lefela la mafela. So ke a le kopa ke mo hore le ke le ipotse hore nna tsela ena eo ke leng ho yona nna ha ke lelekisa bodumedi nna ke tseleng e nepahetseng kapa tjhe. O na le tokelo ya hore o ka dula fatshe o etse tlhatlhobisiso eno ha hona motho ya lokelang hore a o bolelle hore wena wa tseba o Mosotho Basotho ke setjhaba sa badumedi o tla dumela hobane le setjhaba sa badumedi ha se ntho tseo re di etsang tseno ha e le batho ba nang le kelello ba sebedisang o tla hlahloba hore nna tsela ena ke nnete kapa ke tjhe na ke lahlehile kapa ke a hlahlathela kapa ntse ke le tseleng e nepahetseng. Nna seo ke se etsang
a se tshwane le mofufutso wa ntja o tswelang moyeng, na ke ntho e leng mosebetsi o behang ditholwana na. Ke tshepa hore motho ya hlakileng mme o tla etsa qeto e nepahetseng ha o tla tabeng tseno. Basotho ba batle, e re ke le siyeng, ke re sebedisang dikelello, ke bona hore dintho di tsamaya jwang. Ha ebe kgotso.